Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. To jest ciąg dalszy mojej konferencji o rachunku sumienia. Drodzy bracia i siostry, w tym ciągu dalszym ja chciałbym odpowiedzieć na dwa bardzo praktycznych pytania. Kiedy człowiek popełnia grzech ciężki i kiedy ktokolwiek popełnia grzech w myślach? Mam bardzo dobrą wiadomość dla wszystkich nas. Otóż grzech ciężki, również jak grzech w myślach, popełnić bardzo i bardzo trudno. Żeby popełnić grzech ciężki, trzeba by było spełnić aż 3 warunki. A mianowicie grzeszny czyn nasz powinien być świadomy, dobrowolny i w zakresie ciężkiej materii. Świadomy, że nie robimy tego we śnie, powiedzmy, albo nie robimy tego pod wpływem narkotyków. Dobrowolny oznacza, że nas nikt nie zmusza. Jeżeli chodzi o zakres ciężkiej materii, no to tutaj chodzi o to, że ten zły czyn dotyczy bardzo ważnych spraw. Wytłumaczę to na przykładzie. Jest osoba bardzo głodna i ta osoba kradnie jabłko, bo chce jeść. I jest druga osoba, która kradnie 1000 euro, bo tak chciała. No to w pierwszym wypadku mamy do czynienia z materią lekką, natomiast w drugim wypadku mamy do czynienia z materią ciężką. I właśnie na tym polega różnica. Bardzo często chciałbym zwrócić na to uwagę. Grzechy związane z naszą seksualnością mają charakter ciężki, czyli znajduje się w zakresie materii ciężkiej. Na to bym chciał zwrócić Waszą uwagę. Teraz przejdźmy do drugiej kwestii. Kiedy popełnia się grzech w myślach? Bardzo często ktoś przychodzi do spowiedzi, teraz tak mówię ogólnie, i opowiada, że popełniłam grzech w myślach. Ale jak zaczniemy się zastanawiać, to bardzo rzadko ten grzech rzeczywiście miał miejsce. Otóż ojcowie Kościoła, bardzo wcześniej jeszcze mnisi na pustyni zastanawiali się, skąd pochodzi zło. I przyszli do wysnowy, że zło pochodzi od naszych myśli. I wyróżnili 5 stadiów przenikania zła do serca człowieka. I o tych 5 stadiach przenikania zła do serca człowieka Wam krótko powiem i jak to usłyszycie, to od razu będziecie wiedzieli, na jakim etapie czynimy rzeczywiście grzech w myślach. Otóż pierwszy stadium przenikania zła do serca człowieka nazywa się sugestia. Co to jest sugestia? Jest, powiedzmy, pewna chciwa osoba i ona patrzy i widzi, że są pieniądze. Nikt pieniędzy te nie pilnuje i ona chce ich ukraść. I to właśnie jest pierwsze stadium, kiedy ona widzi, ta osoba, pieniędzy i ma taki pomysł, czy nie ukraść te pieniądze. Ale jeszcze na tym stadium grzechu nie ma, podkreślam. Drugie stadium. Następuje wewnętrzny dialog. Ta osoba tak się zastanawia. No cóż, weźmy, póki nikt nie patrzy te pieniądze, schowam je.
A sumienie nagle podpowiada, nie, co ty robisz? Albo strach zaczyna podpowiadać, ktoś zobaczy, zgłosi na policję. I właśnie na tym stadium wewnętrznego dialogu dana osoba traci bardzo dużo energii wewnętrznej, psychicznej, duchowej. Ale, czy jest tutaj jakiś grzech? Odpowiedź jest prosta. Grzechu nie ma, bo ta osoba nic jeszcze nie zdecydowała. Przejdźmy dalej. Trzecie stadium, walka. To mniej więcej tak samo jak wewnętrzny dialog, ale tutaj już prawie osoba rozumie, że musi coś zdecydować. Tak to wygląda. I czwarte stadium to przyzwolenie, kiedy dana osoba mówi, tak, uczynię to przy najbliższej okazji. I właśnie w tym momencie następuje grzech w myślach. Dopiero na czwartym stadium. I ojcowie Kościoła też wyróżniali namiętność jako piąte stadium przenikania zła do serca. I mówili, że to taki stadium albo taki stan duszy człowieka, kiedy dana osoba już nie może oprzeć się czynieniu, nie może nic czynić zła, nie może oprzeć się złu. Cały czas zmierza do czynienia zła. Ale, tak jak mówię, Jan Chrysostom, co trzeba zrobić, żeby uwolnić się od namiętności? Co trzeba zrobić, żeby uwolnić się od zła? Otóż odpowiedź on ma taką. Wystarczy chcieć. Drodzy bracia i siostry, wystarczy chcieć i wszystko z pomocą Bożej załatwimy. A Was oczekuje w następnym dniu rekolekcji. W tym dniu w kolejnej konferencji rekolekcyjnej będę mówił do Was o wiośnie. Także zapraszam. Będzie ciekawe. Pa.